what I saw, my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are Hermanos, gracias a Dios, ¿no? Nos permite poder llegar para poder escuchar la palabra y estar aquí juntos los hermanos. Realmente, solo por Dios podemos recibir la paz, la esperanza y la fe. Aunque pasan cosas a nuestro alrededor, pero solamente en Él podemos hallar la tranquilidad. Vamos a alabar, vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 97. Himno 97, por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey con poder. Él nos lidera en toda lucha, fieles seguimos con Él. Con valentía avanzando, con la armadura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victorioso líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando, los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es el Salvador. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venceremos junto a Él. Junto a Cristo venceremos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. De Jesucristo es la batalla, ¿no? Nosotros solamente podemos ir detrás de Él, predicando el Evangelio, anunciando con las campanas. Realmente el Evangelio es el que se debe escuchar en todo lugar, y especialmente en los tiempos de situación o dificultad. Cuán necesario, ¿no?, es predicar el Evangelio para que las personas tengamos paz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101. Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús y es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos Lucha por mí en la batalla, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación dio Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesucristo para poder avanzar, para seguir adelante. Él es nuestra guía y si Él va por delante, nosotros podemos avanzar. Solo en Jesucristo podemos hallar la salvación, el amor, la paz. Solo de Él podemos recibir, ¿no? Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 119. Himno 119, de tal manera amó Dios al mundo. De tal manera Dios amó al mundo que a su Hijo envió a darnos libertad. Un día volverá en gloria y majestad. Oh, qué gran amor por mí. El infinito amor de Dios nos abrazó, el mundo lo cambió, nos hizo sus hijos. No importa el idioma ni las fronteras, somos hermanos por Él. El Señor da su gracia a todos por igual, no hace distinción, su amor es sin igual. Unidos al sonido del arpa de paz, alabamos tu amor. Himno 119, ¿no? De tal manera amó Dios al mundo. Un versículo muy hermoso en el cual Dios nos permite. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que en él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Realmente por Jesucristo podemos tener esa vida tan hermosa que Dios nos da. Así haya dificultad o problema, Dios se encarga de nuestros de la situación. Solamente por Él podemos hallar la gracia. Solo por Él podemos seguir avanzando y predicando el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, suenen las campanas en tu corazón. Himno 120, perdón. Suenen las campanas en tu corazón y la paz de ti nunca se apartará. En tu largo caminar el Señor contigo va, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. El amor de Cristo incomparable es, guía cada día tu duro viaje. Misericordioso es, su palabra es tu paz, campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Cuando la tormenta llegue ante ti, la gracia de Cristo te hará vencer. Aunque no le puedas ver, el Señor contigo está. Campanas alegres en tu corazón, suenen en tu corazón, suenen. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Si la voz de Cristo guía tu vida, abundante gracia vendrá hacia ti. El Evangelio debes anunciarlo por doquier, campanas alegres en tu corazón, en tu corazón, suenen en tu corazón. El Señor Jesús irá donde sea que estés, suenen las campanas en tu corazón. Sí, vamos a seguir alabando. Sí, las campanas del Evangelio suenan en todo lugar, ¿no? Cuando hay oscuridad, la luz viene hacia nosotros. Es la luz de Jesucristo. Y la luz de Jesucristo viene para poder alumbrar el mundo entero. Por eso también Dios nos permite ser sus hijos, poder estar con Él, para que nosotros también seamos luz. Porque ese Jesucristo que está en nuestro corazón puede alumbrar al mundo entero. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Sí, realmente Jesucristo, ¿no?, nos permite el llegar, el estar sanos y también así avanzar. Sí, vamos a cantar el himno número 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Un hermoso himno, ¿no? Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Realmente es un sueño que Dios nos permita un lugar, un terreno, ¿no? También es un sueño que nos permita un colegio. También es un sueño que nos permita una universidad. Y avanzando así, llegando hacia los confines del universo. Es un sueño el cual Dios hace realidad. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 107. Himno 107, Inescrutables riquezas. Inescrutables riquezas de Dios que no se pueden contar, riquezas llenas de gracia y perdón, más bellas que el oro son. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, quien no las quiere tener. Joyas hermosas para mi vida, perlas que puedo usar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios que cubren todo el mundo. Para el creyente es felicidad en todo su caminar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Inescrutables riquezas de Dios, todos las quieren tener. Las tentaciones podrán resistir los que las quieran ganar. Bellas riquezas que no se pueden contar. Inescrutables riquezas de Dios, más bellas que el oro son. Sí, Dios nos ha dado una gran riqueza. Dios nos ha dado su amor, nos ha dado a su Hijo unigénito, lo más preciado para un padre, ¿no? Él murió en la cruz para darnos la salvación. Él nos ha dado el perdón de nuestros pecados y por Él somos justos, santos y perfectos. Sí. También así saludamos, ¿no?, a los hermanos que tal vez no pudieron venir y están escuchando mediante las redes sociales, mediante Facebook, YouTube y diferentes medios, ¿no? También así puedan compartir con aquellos hermanos que necesitan escuchar la palabra, los amigos, los compañeros, ¿no? En este tiempo que tal vez muchos están con pensamientos, ¿no? Es muy necesario la palabra, porque la palabra realmente trabaja. Seguimos alabando. Vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Buenas noches, hermanos. Vamos a orar para el culto de hoy. Dios Padre, te damos gracias en esta hora. Por medio de su gracia hemos podido recibir la salvación. También por medio de su gracia estamos viviendo. Creemos de que tú nos guiarás muy bien según la voluntad de usted. Esta noche también queremos escuchar la palabra de usted, que pueda guiarnos a cada uno de nosotros, Señor. Señor, también se acerca ya al campamento nacional. Esperamos que usted guíe a todas las almas y a todos los hermanos y hermanas para que podamos escuchar su palabra, su corazón y su voluntad, Señor. Señor, ayúdenos en todo para poder llegar hasta Cochabamba, Señor. Que por favor usted pueda guiar a todas las almas también de Bolivia para que puedan recibir la salvación, ya que hay muchos que ya están ordenados para poder recibir la vida eterna, Señor. Gracias te damos por todo. Señor, que usted prepare todo, Señor. También ahora está realizando campaña evangelística a nivel nacional, Señor. Que usted también bendice a cada ministro quien está dirigiendo en diferentes departamentos, Señor. Que usted guíe según la voluntad de usted. Muchas gracias, Señor, por todo, Señor. Queremos que usted guíe, Señor, en Bolivia. El año 2025 tendremos como campamento mundial, Señor. Muchos llegarán, Señor. Por favor, usted prepare, Señor, todas las cosas que necesita para poder realizar el campamento, Señor. Gracias te damos por todo, Señor. Creemos de que tú nos guiarás y nos darás la palabra y la plena confianza en su palabra, Señor. Muchas gracias. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos. Ahora es tiempo, ¿no?, de, o hora de testimonio, ¿no?, entre ustedes, los que desean testificar, pueden pasar adelante, así compartiendo, ¿no?, nuestro corazón, también Dios cómo está guiando, ¿no? Así, si puede pasar, ¿no? ¿Quién desea testificar? Sí, pase, hermanas. Buenas noches, hermanos, hermanas. Mi nombre es Silvia Tancara. Yo quisiera compartirles, ¿no?, de cómo yo he recibido o he entendido la salvación. En la etapa de la pandemia, yo había pasado sola, ¿no?, en la casa con mi niño. Entonces, había pasado también la enfermedad. Mi niño también se me enfermó, y la situación ha ido empeorando, ¿no? La familia también enfermaba y demás. Entonces, al margen que, bueno, íbamos enfermando carnalmente del cuerpo, había algo que en mi corazón iba creciendo, como un vacío, ¿no? Como que un lugar de mi corazón estaba vacío, y ese vacío empezaba a crecer, a crecer, a crecer. Entonces, cuando yo vivía con mi mamá, a mis 12 años, mi mamá me llevó a su iglesia. Entonces, yo sabía que Dios existía, sabía que había un Dios. Entonces, lo único que pude hacer era acercarme, ¿no? Y también una prima de la misma iglesia que íbamos me llamó, me dice, mira, tantas cosas que están pasando, tienes que volver a la iglesia. Entonces, yo también, sinceramente, ¿no?, he vuelto, quería, como se dice, agradar a Dios, tal vez servir a Dios, sinceramente quería hacerlo. Pero yendo a esa iglesia, al principio estaba todo bien, porque yo iba, decían, ¿no?, los pastores tienen que venir temprano, no tienen que ponerse pantalón las mujeres, que no tienen que seguir, como les digo, pecando, así. Y que para que Dios nos perdone nuestros pecados, nosotros teníamos que pedir perdón, ¿no?, los domingos temprano, arrodillarnos y estar en el altar, ¿no?, pidiendo perdón por nuestros pecados, así. Entonces, yo sinceramente lo hacía, pero ese vacío que yo tenía en mi corazón iba creciendo más. Había una necesidad de conocer algo. Yo quería saber y la finalidad de ir a la iglesia. Yo decía, ¿para qué estoy viniendo yo a la iglesia? ¿Cuál es la finalidad? Y también preguntaba, ¿no?, a los pastores, a mis pastores de ahí, pero tampoco nadie podía darme una respuesta. Y ha habido un momento, un sábado, recuerdo, que no sé qué tanto era mi tristeza, mi dolor, el vacío de mi corazón, porque ahora me doy cuenta que mi corazón estaba tan vacío, tan alejado del Señor, que yo en lágrimas le decía, ¿no?, Dios, ¿por qué me siento así? Yo vengo a la iglesia, yo trato de cumplir la ley, ¿por qué así? ¿Por qué me siento tan mal? ¿Por qué me siento? Realmente me sentía muy fracasada, muy como que hacía un fracaso total, no podía entender, como que nada me salía bien, parece que todo está, superficialmente todo estaba bien, estábamos sanos, había trabajo, había comida, había un techo donde vivir, pero había una frustración dentro de mi corazón. Entonces así Dios permitió que yo pudiera reencontrarme con un hermano, ¿no?, hermano Froilán Poma, que asiste a esta iglesia. Un día en la mañana era, yo recuerdo que oraba, ¿no?, y decía, Señor, yo te voy a servir, yo te voy a servir, voy a hacer las cosas bien. Dios despertaba con ese ánimo, pero traspasaba los días hasta llegar al domingo, yo era totalmente un fracaso. Entonces, un buen día yo, de casualidad en el trabajo, me encontré con este hermano, y cuando yo visité la iglesia de mi mamá, cuando tenía 12 años, el hermano Froilán era mi maestro, era el maestro de jóvenes, adolescentes. Entonces ese momento vino a mi cabeza, ¿no?, ay, el hermano, ya en la iglesia que iba me habían nombrado como maestra de jóvenes, pero yo no sabía qué enseñarles, qué les iba a decir, porque yo me peleaba en la calle, peleaba en la familia, iba que a dar clases a los jóvenes, ¿qué les iba a decir? Se tienen que portar bien, tienen que hacer bien las cosas, tienen que cumplir las leyes, cuando la maestra había venido tal vez peleando con el taxista o salía enojada de la casa o peleando con mi papá, entonces había mucho choque en mí. Entonces yo esa vez decía, ¿no? Hermano Froilán, lo he encontrado, sí, hermano, ¿cómo está, hermana? Yo le decía, hermano, ¿sabe qué? He vuelto a la iglesia. Y así rapidito le dije, me han nombrado ahora maestra de jóvenes, pero no sé qué enseñar, por favor ayúdeme, usted era mi maestro. Entonces el hermano se sorprendió y lo primero que me pidió ha sido el número de mi celular. Entonces empezamos a charlar, a conversar, vino también con su esposa, hermana Irma, empezaron a visitarme en mi casa y empezaron a hablarme de este evangelio, ¿no? Entonces, y poco a poco iba entendiendo, ¿no? Pese a eso, yo seguía, entendía, pero otra vez volví, como que volví a caer al hueco. Y me volví a explicar y como que otra vez volvía. Entonces, hasta que un 20 de febrero del año pasado, recuerdo bien, 20 de febrero del 2023, era feriado. Igual, pese que yo había ido un día antes, el 19 de febrero, yo fui a la iglesia temprano, canté a la vez supuestamente, así con toda mi emoción, con todo mi yo, ¿no? Pero al salir de la iglesia estaba en lo mismo. Entonces había un vacío muy grande y me acuerdo, ese día recordé que hermano Froilán y su esposa me decían, ¿no? Cualquier rato que quieras vas a venir a la casa, vamos a seguir estudiando la Biblia. Entonces yo había recordado eso, entonces yo le llamé, ¿no? Hermana Irma, ¿qué va a hacer hoy día? Es feriado, era feriado, ¿no? De carnaval. Entonces, ¿puedo visitarle? Sí, venga, sí. Y justo fuimos con mi hijito, llegamos a la casa y Fran en la sala me recibe y me dice, está de suerte, me dice. ¿Por qué? Le digo, mi hijo es evangelista y le presento, me dice. Y si tiene dudas, pregúntele a él así. Entonces yo agarré y, evangelista, preguntas, y yo tengo pues mi cuaderno donde anotaba y anotaba así todas las preguntas, porque podía yo tener esa facilidad. Cuando ya yo empecé a conocer el verdadero evangelio, tenía esa confianza para poder hacer preguntas, ¿no? Porque en la otra iglesia yo preguntaba y me contestaban que no sabían, que no esto, no el otro, o sea, no me podían dar una respuesta. Entonces, yo ese día, como hermano me dijo, ¿no? Él es evangelista y si tiene preguntas, pregúntele. Así. Y yo agarré justo con mi cuaderno, empecé a preguntarle, y por qué esto y por qué el otro. Y una de las preguntas que ese momento me recuerdo muy bien, le decía, ¿por qué si Dios es uno, si Dios mandó a su Hijo, que es uno solo, Jesucristo, por qué hay tantas iglesias? ¿Por qué se pelean tanto? Porque afuera, ¿no? Que uno es sabadista, que el otro es evangélico, católico, y no sé qué. Y cuando uno quiere hablar, siempre hay choque. Entonces él me explicaba, a ver, vamos a comparar, me decía, su abuela cocinaba de una forma, una comida, digamos, exacta, me dice. Entonces, a su mamá le dijo, se cocina así, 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 pero su mamá le ha puesto otro ingrediente o le ha quitado. Entonces, a usted le enseña de esa manera, pero a usted también ya le quita o le añade. Es por eso que se ha generado tantas iglesias, pero Jesucristo es uno solo. Así. Y ese día igual le hice muchas preguntas y ese día yo entendí que realmente Jesucristo había pagado por todos mis pecados, por todo ese vacío que yo sentía. Yo entendía y estoy entendiendo todo este tiempo de que realmente yo vivía alejada de Dios. A pesar que yo conocía a Dios, ¿no? Conocía a Dios, sabía que existía, pero no lo conocía, no tenía una relación tan cercana como ahora. Ahora yo sé que Él mandó a su Hijo, pagó por mis pecados. Yo estoy segura de que soy santa, estoy justificada, que soy salva, que hay una finalidad de todo esto. Y no es ese fin, sino es ahora, ¿no? El vivir día a día. Pese a las dificultades, sé que Dios va a cumplir su promesa en mi vida. Y su palabra siempre está allí, ¿no? Pase lo que pase, yo ya pagué por tus pecados, Silvia, yo estoy ahí contigo, como dice, ¿no? Una parte de la Biblia, yo estaré contigo hasta el fin del mundo. Entonces, desde ese 20 de febrero, que nunca me olvido, ¿no? Recuerdo que al salir de la casa del hermano en la avenida Bolivia, miraba al cielo y el cielo estaba bien celeste, hermoso, y estaba el sol en el atardecer, ¿no? Medio oscurito, y veía cómo el cielo estaba tan celeste, tan limpio, y como que unas manos así grandes y me decían, no estás sola, ya no tienes nada más de qué preocuparte. Y desde ese día yo he sentido, ¿no? Ese día que he descargado una mochila tan grande, así que me pesaba, que me lastimaba, y que al mismo tiempo había un vacío en mi corazón. Entonces, desde ese día yo recuerdo, ¿no? Ese día, y me alegro, las veces que puedo recuerdo, y recuerdo cómo me sentía yo realmente. Agarraba con mi hijo y como si fuéramos los dos niños, ¿no? Saltábamos y nos íbamos a nuestra casa feliz y contenta, ¿no? Hasta ahora me siento muy contenta, estoy agradecida con Dios por la iglesia, por los siervos, por su palabra, realmente me siento muy agradecida. Eso les puedo compartir, hermanos. Muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias, hermana. Dios nos ama mucho, ¿no? Y yo creo que recibiendo a Dios, ¿no? Yo creo que en 1998 recibí la salvación. Pero unas horas antes de recibir la salvación, estaba re enojado yo porque con Dios. Porque un día antes, sábado en la noche, había comprado un libro llamado El Pecado. Por eso, comprando ese libro, ese libro decía que aunque tú te vas a la iglesia 100 años, al fin tú te vas al infierno, decía. Porque ese libro así me ha hecho enojar, pero esa mañana he gritado como contra Dios, no estaba. ¿Por qué Dios hace tanto? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Ustedes saben los 10 mandamientos? ¿Han guardado? ¿Nunca han intentado alguna vez? No sé, pero yo intentaba, por eso. Alguna persona dice que se puede guardar, me dice. Pero yo creo que esa persona nunca ha intentado guardar los 10 mandamientos, así pienso. Si alguien más quisiera testificar entre ustedes, ¿alguien quiere? Tal vez, ¿no? Tenemos uno más, o voluntariamente o obligatoriamente quisieran testificar. Ah, sí, hermano Fortunato, sí, eso. Sí, por favor, pase adelante, si él quiere testificar. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermana. Esta noche yo quiero agradecer a Dios. Realmente yo podría ver, ¿no?, la palabra de Dios cuando recibió el Saulo de Tarso. Después de recibir, encontrarse con Cristo, él estaba tan feliz, ¿no? Pero también tenía una persecución. Él también estaba perseguido. Pero yo cuando recibí la salvación por una invitación, yo también tan feliz estaba. Volví a la iglesia, yo decía al pastor, ¿no? Hoy nací de nuevo, pero ellos dijeron, no, cuando usted entró a la iglesia ya usted nació así. Pero realmente esa palabra les causó, hasta que al final me expulsaron. Yo feliz estaba cuando me expulsaron, porque por fin yo iba a buscar a la iglesia. ¿Dónde era la iglesia? La iglesia era en Periférica. Encontré a los hermanos en esa iglesia, apenas 20 hermanos había. Pero yo era muy mentiroso también, me volví, porque los hermanos siempre decían, ¿no? Vamos a tener comunión. Y yo le decía, ahorita vuelvo. Nunca volvía. Un día me quedé. Mi esposa se fue a la casa. Entonces, yo me entiendo a mí y yo me fui al estadio, al partido yo me fui, ¿no? Entonces me pregunta mi esposa más tarde, tales hermanas tenían que venir, vino, me dice. Que no podía que responder, ¿no? No vinieron, le dije, ¿no? Entonces, más tarde justo se encontraron con esas hermanas. Tu esposo no estaba. La mentira ya se agrandó. Realmente así mentiroso me volvía. Por eso este tiempo yo estoy muy agradecido a Dios. Más agradecido a este pastor Pablo Sin que vino al alto. Podría darme cuenta cómo estaba viviendo desde ese año hasta ahora en la iglesia. Aunque yo ponía como un leproso, sé que soy leproso, pero más no podía avanzar. Ahí me quedé. Pero estos leprosos, si hoy día nos da vida, viviremos. Si hoy nos matan, moriremos. Ese era avanzar contra el enemigo. Ese yo no podía, solamente no podía experimentar. Pero ese día escuchando yo podía ver el libro de Romanos. 3 veces yo leí ese libro, ¿no? Aunque Dios juzgaba, ¿no? Tú eres así, así, tu boca es así, tu garganta es veneno, tiene así todo, ¿no? Pero una cosa podría escuchar, ¿no? Aparte de la ley, dice, ¿no? Se ha manifestado, dice, Jesucristo. Yo podría ver realmente ese seminario que había en el alto, tan agradecida a Dios. El día domingo también el pastor, ¿no?, compartía de 2 ciegos que gritaban. Estos ciegos gritaban sin miedo, perseguían a Jesús, pero ellos creían. Si yo puedo hacer esto, creen ustedes, decían. Sí, Señor. Yo también en la célula así iba. En la célula yo me he escapado del cosmos por no chocar con unas hermanas. Tanto tenía, muy, no sé cómo se puede decir, muy sabios. Era, pero no, yo no podía entender. Por eso yo me fui a otra zona. Igual, ¿no? Ahí, con 2 hermanos ya me choqué, más sabios. Yo me quedé un día, ¿no? Le dije, si Dios te ha puesto así, usted va a cambiar. Realmente Dios cambió, ¿no?, la selva. Esas personas cambiaron sus corazones. Ahí yo podría ver a Dios trabajando. Realmente Dios empezó a trabajar en mi hogar también. A veces muchas dificultades hay, pero creyendo en Dios, yo podría decir, Dios va a trabajar. Un día yo vine a compartir con el pastor, tener comunión. Yo quería muchas palabras escuchar, pero una palabra nomás me dijo, ¿no? Hermano, Dios va a trabajar. Ese momento no entraba en mi corazón, Dios va a trabajar. Pero pasando el tiempo, pasando 2, 3 meses, si realmente Dios empezó a trabajar, ¿no? Ese podría haber. Este tiempo estoy muy agradecido. Dios va a trabajar en mi corazón también. Cada día leyendo su palabra podría ver, ¿no?, esa hermosura, esa dulzura de la palabra, ¿no?, que podría unirse mi corazón con la palabra. Por eso estoy agradecido, hermanos. Gracias, hermano. Sí. Sí, muchas gracias, hermano. Creo que después de recibir la salvación, creo que enojado así recibí la salvación, así. Antes de recibir la salvación estaba bien enojado, ¿no? Después de recibir la salvación estaba feliz también. Pero ¿sabe qué pasó? Después de un día fui a invitar a las personas a un seminario. Toqué un timbre así, estaba todo, me aceptaron, pero de repente uno no me aceptó. Me dijo que, ¿qué quieres? Me dijo. Entonces yo le dije, quiero, traje una invitación para usted, le dije, ¿no? Salió y vio mi volante. Es una iglesia evangélica. Me cerró la puerta. Entonces yo me enojé también, yo puse mi pie y agarramos así. ¿Cómo hace usted acepción de persona? Le dije. Ya, claro, estaba me enojado, por eso, o sea, discutimos fuerte, ¿no? Yo agarrando la puerta, él estaba empujando y yo estaba agarrando, porque mi pie ya había metido y entonces estaba agarrando así. Después, al final me dijo, nunca he visto un evangélico así. Por eso nomás voy a venir ahora a su seminario, me dijo. Después vino, ¿no? Sí, ahora vamos a invitar al coro, ¿quiénes van a cantar? Coro Nueva Alegría van a cantar. Señor, ¿quién entrará? Dos canciones van a cantar, sí. Muchas gracias. Mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó, mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó, me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma, mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó, mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó, me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma, mi alma. Saludos. Sí, muchas gracias. Ahora se acerca, ¿no? Campamento de nacional, campamento nacional. Y le dije a mis hijos que ¿quieren viajar? Sí, queremos viajar, dice. Entonces tú tienes que pagar tu pasaje, le digo. Yo no voy a pagar. Entonces vaya a trabajar entonces, le dije. Si consigue va, si no, ya ni modo, pues, le digo, ¿no? Por eso creo que estos días están correteando, ¿no? Para trabajar. No sé cómo estará, pero así está. Sí, ahora vamos a ver, antes de escuchar la palabra, vamos a ver un video, ¿no? El día del feriado, los jóvenes han ido a como excursiones. Sí, sí, vamos a ver en video entonces. Sí. Sí. Quería dar aplauso, ¿verdad? ¿No? Sí. Sí, buenas noches, hermanos. Sí. O, aunque muy cerca casa pastoral, ¿m? Pero hoy tardó demasiado. Mucho tráfico, ¿no? Mucho tráfico. ¿Ustedes también tardaron? Esta noche vamos a ver el libro de San Mateo, capítulo 24. Libro de San Mateo, capítulo 24, desde Mateo librota iskay chunka tawayuq chillamanta, 15 chillanimanta pacha ñawirisa wawqimasis, chunka tawayuq chillaninkama. Tukuychu tarinkichik kunan ñawirisaq. Olivos urqupi Jesús tiyasqa kasaqtin yachachisqasnin qayllaykuspa sapallampi tapurqanku niwayku, mayk'aj chay imas kanqa, ima señaltaj rikuchiwasqayku kutimunaykita kay pacha tukukuyninmantawan nispa. Chanta Jesús paykunaman kuticherqa, allinta qhawakuychej, paytaj pipis umaykichejta muyuykuchisunkichejman. Chayta niykichej, imaraykuchus ashkha sutiypi hamuspa nerqanku, ñuqa Cristo kani nispa, askhastaj pantachenqanku, uyarinkichejtaj wañuchinaku maqanakus kasqanmanta, ch'ajwasmanta parlanqanku. Chaymantaqa ama manchachikunkichejchu, imaraykuchus ajinapuni kanan tiyan, chaywanpis manaraj kay pacha tukuyninchu kanqa. Uj nación waj nacionpa contranta uqharikonqa, uj reinopis waj reinoj contranta jinallataj kanqa. Yarqhajkuna, sinch'i jallp'a ikhaykuna ima kaynejpi jaqaynejpi. Chaywanpis chay tukuy imasqa manaykunaj qallariyninllaj kanqa. Chanta qankunata ñak'arichisonqachej, wakinniykichejtataj wañuchisonqachej, ajinata tukuy runaj chejnisqan kankichej ñuqa sutiyrayku. Chaypacha ashkhas misk'anqanku, wakinkuna purajmanta chayta ch'atanakonqanku, chejninakonqanku. Ashkha llulla profetas rikurimuspa ashkhataj pantachenqanku. Anchapuni hucha kajtintaj ashkhaspaj munakuyninku chiriyaponqa. Pichus tukuyninkukama sinch'ita sayari chaymá salvasqa kanqa. Janaj pacha reinonmanta evangelio tukuynejpi willasqa kanqa, tukuy runas yachanankupaj. Chay pachamá tukuyqa jamonqa. Kaykama ñawirisunchis. Jesucristo nerqa discipulosninman, Jesús nerqa tawa chijllayninta qhawarisun, qankunapis qhawariyatinkichikchu. Tawa chijllayninpi imatataj nin? Chanta Jesús paykunaman kuticherqa, allinta qhawakuychej, paytataj pipis umaykichejta muyuchisunkichejman. Chay kaypi nin jamonqa nin, kay pacha tukukuyninpi ch'awkiyawasun nin. Señor Jesucristo sutinpi jamonqanku ch'awkiyaj, chanta wakinkuna ch'awkiyasqas kanqanku. Mana palabrata Diospata riqsinku chayqa, manataj Diospaj sonqonwan ujllachu kanku chayqa, chaykuna ch'awkiyasqas kanqanku. Chaypi razonesnin qhawanchis. Kaypi wawqes Pikunachus Diospa sonqon tiyan chay paykunaqa ma atinqankuchu, paykunata palabra apaykachanqa. Phisqa chijllaynin qhawarillasuntaj. Chanta niykichej imaraykuchus ashkha sutiypi jamuspa nenqanku, ñoqa Cristo kani nispa, ashkhastaj pantachenqanku. Uyarinkichejtaj wañuchinaku maqanakus kasqanmanta, ch'ajwasmanta parlaykunamantawan. Chaymantaqa ama mancharikunkichejchu, imaraykuchus ajinapuni kanan tiyan. Chaywampis manaraj kay pachaj tukukuyninchu kanqa. Tukuy kay kanqa nin ama manchachikuychejchu nis, ama manchachikunkichejchu nisawanchis kaypi. Manaraj kaypi kay pachaj tukukuyninchu kashan. Qayllaña kashan tukukuynenqa, pero kaypi Cristo jina parlasawanchis. Runas kayta qhawaspa manchachikunku. Pero kaypi Señor nin ama manchachikuychischu nispa. Ñuqanchis kayta qhawaspa t'ukurinchis, kunanpis chay chhika autos chayamunku, ma ñuqa entiendey aterqanichu chayta. Tardenpi iglesiaman jamuy munarqani, chaypi k'uchunchasarqani pastoral wasipi, chaypi autos sayarpayan, ashkha autos sayarpayarqa, trancadera karqa. Tukuy autos kutirisarqanku chaypi. Imataq kasan nispa nerqayku. Ñuqaykupis hinata pastoral wasiman kutirerqayku, kunan nisinu cultoman chayamunqankuchu nispa. Tardenpi hamusaq iglesiaman nispa. Chaymanta uchhikan allin kasaspa kunankama tukuy autos chayman yaykurqanku, bocinas kasarqa tukuyneqpi, guerrapis kanman hina kasarqa. Ñuqa Villa Fátima mercado qayllapi tiyani, chaypi uj carro runtusta venden, manchay chaypi fila karqa, manchay ashkhapuni runas kasarqanku. Supermercadoman yaykuspapis kikillantaq chay chhika runas chaypi kasarqanku, cajerospis kikillantaq kasarqa. Tukuy qullqita urqhuy munasarqa, guerra hina kasarqa, imataqri nispa ñuqa t'ukurisarqani. Kunan wataqmanta allillan kasan tukuy imapis. Kay tiempopi wakichisayku, wakichisanchis Retiro Nacional Cochabamba llaqtapi wawqi masis tukuy llaqtasmanta hamunqanku Cochabambaman. Cochabamba llaqtaqa bendicionta hap'isan, bendicionta taripasan. Pastor Andrés llachu uma nanay hina chaypi hospedaquepi t'ukurina tiyan mikhunapi, transporte, umantapis t'irakunanpaq hina kasan chaypi t'ukurispa. Tukuy hermanos tukuyneqpi kasanku kay Bolivia suyupi, waj llaqtaspi mana kapuwanchischu kay iglesianchis Misión Buenas Nuevasmanta, pero tiyan wawqi masis paykuna uyarinku kay evangeliota tukuyneqpi, paykunaqa salvacionta hap'inku, tiyan hermanos tukuyneqpi Benipi, Beni Trinidadpi, Pastor William Seminario Bíblico ruwarqa wasipi alquilaspa, wasita alquilaspa chaypi ruwan Seminario Bíblicota, manchay junt'achay kasarqa. Chaypi tiyan familias wawqi maspata Santa Cruz kunamanta tukuynejmanta chaypi tiyanku. Wakin kuti ñuqapis Trinidad llaqtaman rispa rini visitani, chaypi ñuqa quedakuni wakinkuna hermanospaq wasinpi, wakinkuna salvos kanku, salvacionta hap'inku iglesiamanta, chaypi tatan, mamanku, tiosninku, familiasninku tiyan. Chaypi qhipakuyku, kay compartiyku. Qankuna riqsinkichischu Panduta? Pandupipis kallantaq wawqi masis. Ñuqayku carcelman yaykuyku, compartiyku kay palabrata, chaypi salvacionta taripanku. Chay sentencianta tukuspa paykuna hina lluqsinku. Tiyan hermanos salvacionta hap'iqkuna, paykuna sumaq atiendewayku. Chanta Wasinkuman chayayku, chaypi compartiyku kay familiasninwan kay evangeliota paykunapis uyarinku. Chaypi kallantaj hermanos. Potosí llaqtapi kikillantataq chaypi kallantaj hermanos salvos. Chaymanta Tarijapi kallantaj. Tukuy llaqtaspi paykuna wakichisanku hamunankupaq chay retiro nacionalman. Kunan ch'isi uyarispa qankunapis inscribikunkichikñachu tukuy? Ch'in pacha niraq sino inscribikunkichikchu. Ah, mana kallpa kanchu. Niraqchu inscribikunkichis? Qillqachikullaychisña wawqi masamin. Wakinkuna qayllaykamuwanku watunku. Camping kanchu nispa, chayqa astawan barato kasan. Pastor chay camping chay colchonetaspita hap'isaq nispa ninku. Chayrayku paykuna watunku. Nichu chaypi nichu qhasasunqachis hermanos? Invierno killapi kasanchis chiris chirisankunanqa astawan allin kasan pabin ukhupi kanaykichis. Astawan karu chaypi kasan. Chayrayku orasayku Dios qonawanchispaq campingpi llakikuspa nankichis chirirayku. Q'ayantin chhullunkasqas chaymanta lluqsinkichis unquykuwaqchispis. Retiro nacionalman participasankichis kay palabrata uyariq, pero chaypi unquykunkichis chayqa chayrayku hermanos orasanchis pabellón ukhupi kamata Dios qonawanchispaq. Ashkha hermanos wakichisanku, orasanku pasajenkupaq, entradankupaq, tukuy imapaq. Chiqapunchari wawqi masis? Kanraq tiempo hermanos. Chayrayku ñawpaqta inscribikunaykichis tiyan Dios sunqunchista qhawan. Ah, ñuqa qhawan chay hermano nisino rinqachu, mana payqa inscribikunchu. Dios payta mana yanapanqachu. Hina tukurinkichis? Dios paykunata qhawarispa mana ñuqapi creenchu. Ah, Diosqa mana yanapasunqachischu. Mana pasaje kanchu, maymapis kanchu. Ñawpaqtaqa inscribikuspa sunqunchiswan ah, ñuqapis riyta munani nispa. Dios kicharinqa punkusta. Uchakimanta thaskirispa, ah, chay hermano creen ñuqapi nispa. Dios yanapasunqachischu manachu? Kunan tukuy inscribikuychis, amén. Dios tukuy imapi yanapasunqachis. Qankuna chaypi kasankichis Cochabambapi. Kunan ñawirinchis kayniqta. Ñuqapi chamuspa aska tráfico karqa, runasta qhawarispa aska tukuykunas ñuqapipis lluqsin. Carreteras wisq'akunqa, tukuy ima bloqueakunqa, retirunchis imayna kanqa nispa chayta ñawpaqta ñuqa t'ukurini. Entrada pagaqkuna ima kanqa paykunamanta chayta kutichinaychu tiyan nispa manchay umaynanachikusarqani. Cochabambamanta pacha wajyamusawarqanku, kunan pastor imaynata ruwasun nispa paykuna watasarqanku. Noticia lluqsin chiqapuni chayri. Mana yacharqanichu imatachus ruwanayta. Chayta qhawaspa ñuqaqa Diosllaman orarqani, mana yachanichu imachus kanqa Dios nispa, Diosllaman orakusarqani. Kaypi discípulos kikillantataq paykuna mana yachankuchu, chiqapunchari. Paykuna uyarispa Jesucristo chamunanta kay pacha kay kawsay tukukuyninpi ima kanqari? Imaynata ruwanqanku paykunapis mana yachankuchu. Ñuqanchis hina kunan tardepi tukuy cajeropi paykuna suyasarqanku qullqinkuta urqhunankupaq. Supermercadopipis kikillantataq askha runas kasarqanku rantispa. Kunan evangelista Josué wakin wawqi masis chay casa pastoralpi kasanku. Chaypi paykuna qhipakunku. Rantiy munarqanku tukuy tukuy runtu rantiyku. Qankunapis rantinkichikchu? Rantinkichikchu runtuta? Ñuqa mercado Villa mercado Villa Fátima qayllalla tiyani. Chaypi qhawayku hinamanta ñuqaykupis runtuta rantikuyku. Chay chhikata fila ruwarqayku mana conseguir atarqaykuchu. Pero Diosman graciasta quspa uyariyku kunan tukuy ima allinña kasqanta. Diosman graciasta qunchis. Dios munakuwanchis. Pita munakun Dios? K'acha kaqkunatachu munakun? Pita Dios munakun? Dios pita munakun? Dios munakun wawasninta chiqapunichari? Wawanchisqa mana k'achituchu kanpis, waj runa qhawarispa mana allinchu wawasninchistaqa. Pero waway kasqanrayku munakuni. Hinata Diospis kikinta munakuwanchis wawasninta. Salvación hap'isqanchismanta pacha, Señor Jesucristo niqta, fe niqta confiaspa, creyespa, Señor Jesucristopi, tukuy ima tukuy hap'iqkuna salvacionta Diospaj wawasnin kanku. Dios chayrayku munakun ñawpaqta wawanta. Faltan kanpis, hinapis Diospaj wawan kanchis. Chiqapunchari? Hermanos, kaypi kunan ch'isi uchikanta parlay munani. Kaypi Jesuspaj discipulosnin paykuna manchachikusarqanku imataq kaymanta ñawpaqman kanqa nispa. Jesustaq paykunaman nirqa, ñawpaqta ima kanqa? Guerras hatarinqa nin. Parlanqanku suyus waj suyuswan maqanakunanku kanqa, chanta uj suyu waj suyuwan guerras kanqa. Kaypi qhawarisunchis. Kay qanchisninpi nin, uj nación waj nacionpaj contranta uqharikunqanku, uj reinopis waj reinoj contranta, hinallataq kanqa yarqhaykuna, sinch'i hallp'a ikhakukuna ima kayniqpi haqayniqpi. Chayta qhawaspa discípulos imata kanqa kaymanta ñawpaqman nispa nisarqanku. Ñuqapis kikillantataq retiro nacionalta wakichisayku imaynata ruwasun nispa ñuqa chayta ñawpaq t'ukurini kaykunasta qhawaspa. Runaspis kikillantataq Jesús yachaspa kayta parlarqa kay chijllayninpi qhawarillasuntaq suqta chijllayninpi. Uyarinkichejtaq wañuchinaku maqanakus kasqanmanta, ch'aqwasmanta, parlaykunamantawan. Chaymantaqa ama mancharinkichejchu, imaraykuchus ajinapuni kanan tiyan. Chaywanpis manaraj kay pachaj tukuyninchu kanqa. Jesús tukuy kayta yachan, Chayrayku ama manchachikuychischu niwanchis. Kaykunasqa kanan tiyan nispa niwanchis. Kay kanan tiyan chaqapunichari? Hinapis manaraj kay pachaj tukukuyninchu nispa niwanchis. Kay pusaqninpi nillantaq. Chaywanpis chay tukuy imasqa manaykunaj qallariyninraj kanqa. Chanta qankunata ñak'arichisonqachej, wakinniykichejtataj wañuchisonqachej. Ajinata tukuy runaj chejnisqan kankichej ñuqaj sutiyrayku. Chaypacha ashkhas misk'anqanku makinkuna purajmanta, ch'atanakonqanku, chejninakonqankutaj. Ashkha llulla profetas rikurimuspa ashkhata pantachinqanku. Anchapuni hucha kajtintaq ashkhaspaj munakuyninku chiriyaponqa. Pichus tukuykama sinch'ita sayarej chaymá salvasqa kanqa. Kay 14 chijllayninpi niwanchis. Kuna khuska ñawirisunchis 14 chijllayninta. Uj, iskay, kinsa. Hanaq pacha reinonta evangelio tukuynejpi willasqa kanqa. Tukuy runas yachanankupaj chay pachama tukuyqa hamunqa. Imata niwanchis Bibliapi? Hayk'aqtaq hamunqa kay pachaj tukukuynin? Kay 14 pi imata niwanchis hayk'aq chayamunqa chay p'unchay? Kay evangelio chayanan tiyan tukuy suyusman, tukuynejpi willasqa kanan tiyan, tukuy k'uchupi kay hallp'api. Hina qhelqasqa kasan kay 14 chiqllayninpi. Hanaq pacha reinonmanta evangelio tukuynejpi willasqa kanqa. Tukuy runas yachanankupaj chay pachama tukuyqa hamunqa. Hayk'aq hamunqa kay tukukuynin? Hayk'aqnin? Kay evangelio chayanan tiyan tukuy k'uchusman. Niraj kay evangelio tukuynejpi willakusaqtin, niraj chayasaqtin kay suyusman tukuy k'uchusninman, guerras kanan tiyan, uyarisunchik guerramanta, chantapis hallp'a hik'akuymanta, llarqhaymanta, tukuy chay kanan tiyan. Chaqapunchari wawqi masis, chay nejta chayrayku askha runas tukuymata parlasanku. Wawqi masis mana sumaq yachankuchu, chaypi paykuna ch'awkiyasqa kanqanku qasamanta, chantapis sunqunchista kharkatichispa chayrayku llakikunku. Ñuqanchispis kay palabrata uyarispa Jesuspis kayta yachaspa discipulosninman parlarqa. Ama llakikuychischu, ama manchachikuychischu, kaykunasqa kanan tiyan nispa. Pero niraj kay hallp'aj tukukuyninchu kasan nispa. Hayk'ataq hallp'aj tukukuynin kanqa? Kay evangelio chayanan tiyan. Maykama chayanan tiyan? Tukuy suyusman chayanan tiyan. Chayrayku chaynejta yachananchis tiyan. Chaypi kay hallp'aj tukukuynin recién chayamunqa. Bibliata ñawirispa kaypi lluqsin Dios uj tiempopi t'unarqa. Hayk'aqta Dios kay pachata t'unan? Bibliata ñawirispa Noepaj tiemponpi. Chay Noepaj tiemponpi imaraykutaq Dios t'unarqa kay hallp'ata yaku parata kachamuspa? Tukuy runas chaypi sara ruwaywan junt'asqa kasarqanku, corrompisqas kasarqanku. Chaypi Diosqa decidirqa diluviota apachimun chay kay hallp'ata t'unananpaj, tukuchananpaj. Pero Dios juiciota apachimuspa wakichillantaq waqnaqpi imata wakichin? Salvacionta wakichin. Chayrayku Noé nejta Noé pesachikorqa. Noé pesachikuspa payqa munayninta saqespa, tukuyninta saqespa, chanta Diospaj apaykachayninta hap'ispa, Diospaj voluntadnin mayqan karqa? Diluvio apachimunan karqa Diospaj voluntadninqa. Tukuy pesachikuqkuna uyarinku Diospaj palabranta, Diospaj voluntadninta hap'ispa, Diospaj guianta hap'ispa, paykunaqa salvasqas kanku. Noé nejta arcata payqa ruwarqa manchay hatunmanta, qankuna chayta qhawariychis. Tukuy imaymana animalesta yaykuchispa hatunmanta huch'uykama arca ruwaytawan Dios punkuta wisq'arparqa. Chayta compartinchis. Arca ruwasqanmanta Dios wisq'arqa punkuta. Ñawpaqta Noepa familian yaykurqa, chantapis 7 p'unchaytaraq suyarqa, 7 p'unchayta suyaspa suyaspa runasqa pesachikuspa, chaymanta negakuspa tukuyninta ñawinta Diospaj voluntadninta hap'ispa, Diospaj voluntadnin mayqan kasan? Diosqa diluviota apachimunan karqa tukuy chay chinkarinapaj, t'unachinapaj. Imata ruwasqa nispa, Dios kay arcata wakichin chayman yaykusaq nispa. Kay pachapi llank'ari allin kaspa hina kanpis kawsanapaj, gananapaj qullqita, pero Diospaj nisqan kasan diluvio kachamunan. Hinamanta ñuqamanta t'aqakuspa tukuymata saqespa arcaman yaykuspa chaypi salvacionta taripanqa. Noepa familian yaykorqa arcaman. Chaypi Diosqa qanchis p'unchaytaraj suyarqa. Hayk'a runa yaykorqanku chay qanchis p'unchaypi? San Mateo kay 24pi 37pi imaynatachus Noepaj tiemponpi karqa, ajinallataj runaj churinpaj kutimuyninpis kanqa. Noepaj tiemponpi manaraj jatun para chayamusajtin runasqa mikhusarqanku, ujyasarqanku, casarakusarqanku, ususisninkutapis casarachisarqanku arcaman Noé yaykunankama. Noé arcaman yaykusajtin imata runas ruwasarqa? Mikhusarqanku, ujyasarqanku, casarakusarqanku. Runaspa sonqonpiqa mana Diospa voluntadnin kan chayqa, Diospa voluntadnin karupi kasan. Imaynatataq parata kachamunman kay pachapi allin kasan llank'akuna, tarpuna, cosechana, hinata kawsakuna, llank'aspa kawsaspa, allin kaspa, paykuna hina kasarqa kawsayninpi, hina sonqonkupi karqa. Pero Diospa voluntadnin, Diospa munaynin mayqen karqa? Payqa parata apachimunan karqa, chayrayku tukuy wakichisqa kasarqa. Chanta Noepa familiallan yaykorqa. Diosta chantapis suyarqaraj qanchis p'unchayta. Pero hinapis chay qanchis p'unchay Dios suyarqa runas chayta qhawaspa pesachikuspa kutirimunankupaj Diospa. Pero Diospa munaynin mana runaspa sonqonman yaykarqachu, chayrayku ni uj yaykorqachu. Chayrayku Dios arcaj punkunta wisq'aykorqa, chanta chay parata kachamorqa. 39pi ñawirisun. Paykunaqa mana imatapis reparakorqankuchu jatun para hamunankama, tukuyninkutaj chinkachisqa karqanku. Ajinallataj kanqa runaj churinpaj kutimuyninpis. Kikillantaj kanqa nin chay tiempoqa Señorninchis kutimunanpajqa. Señor hamonqanku. Tukuy hermanos cristianos nichu palabrata creenku chayqa qhasipaj sino hermanos kanku. Tukuy kaypi kawsajkuna sirvispa kay evangeliota, tiyaspa, predicaspa kay evangeliota, mana creenku chayqa Jesucristo wañusqanta, chay qhasipaj kasan. Astawan wajchas phutiy kasanku. Pitaq astawan wajcha kaypi kasan? Cristianos hina kasanku. Bibliata ñawirispa hermanos cristianos manchay wajcha kasanku. Mana Señor Jesucristo chayamunqachaj. Jesucristo hamunqachu manachu wawqi masis? Jesucristoqa hamunqa. Ñuqanchis chaypi creenchis. Chayrayku ñuqanchis kay pachapi kawsakunchis chayqa Diospa voluntadninman hina, Diospa sonqonta hap'ispa. Pero kay Noepaj tiemponpi, Noeqa sonqonpi chay voluntadninta hap'ispa, ñawpajtaqa Diospa voluntadninta chayman churaspa. Pero runasqa ujinata paykuna ñawpajta munayninkuta ruwasanku, planesninku ruwasanku, hich'aspa kay pachaman munayninta, kallpanta, chaypi diluvio chayamuqtin tukuy paykuna qhawarqanku, paykuna apasqa karqanku chay yakuwan. Ima tiempopitaq Dios kay pachata t'unarqa? Maypi? Mayqin llaqtapi? Lotpaj tiemponpi, Abrahampaj sobrinon Lotwan. Chay kikillantaq payqa salvo cristiano kanpis. Pero Abraham tiyunmanta t'aqakuspa payqa Sodoma Gomorra llaqtapi tiyayta qallarirqa. Chay llaqtapipis kikillantataq chay llaqtapi tukuy chinkarisqasña kasarqanku. Chayta qhawaspa Diosqa, Dios nerqa chaypiqa mana diluviotachu apachirqa. Dios nerqa mana ñawptawan diluviota kachamunanta. Pero chayta qhawaspa chay Lotpa tiemponpi Sodoma Gomorrota qhawarispa chaypi tukuy runas sara ruway junt'a kasarqanku. Diospa sonqo manchayta chayta qhawaspa nanarqa. Chaypi payqa tukuchay munallarqataq. Manaña diluviotachu kachamurqa. Imata kachamun? Nina larwayta azufrewan chayman chayacherqa, chay Sodoma Gomorrata jina larwaricherqa. Chayrayku hermanos, kay Sodoma Gomorra niraj t'unasajtin, Abraham Dioswan parlarerqa. Imata parlarqanku? Abraham llakikoj yacharqa Dios chayman nina larwayta azufrewan apachinan karqa chay Sodoma Gomorra llajtata tukuchananpaj. Abraham yacharqa chay llajtapi pichus tiyasqanta. Chaypi familiay tiyan nispa, sobrinoy chaypi tiyan nispa. Chayrayku pay llakisqa kasarqa, chayrayku payqa Dioswan parlarqa. Dios, sichus chaypi taripawaj 50 salvosta chayqa, juchasapaswan khuskachu qanqa tukuchachinki nispa. Diostaj mana nerqa. 50 salvos. Abraham chaypi t'ukurispa, mana payqa allinta predicachu, pero Lot predican, nichus allinta predican, negocionta qhawaspa, domingo sima llank'asan, mana tiempo kanchu kay palabrata compartinapaj. Chayrayku Abraham t'ukurerqa. 45 justos kanman chayqa t'unankichu nispa. Mana nerqa Diosqa. Chanta 40, 30, 20, 10 salvos tiyanqa chay Dios tukuchanqachu mana nerqa. Chayrayku Abraham allan kasarqa 10 salvos chay 10 salvos kanman chay nispa. Familian Lot chaypi kasarqa. Chayrayku familianta ima qhawarispa chaypi 10 salvos tiyancha nispa. Pero chay Sodoma Gomorra llajtapi hayk'a salvos karqa? Karqachu 10 salvos? Mana 10pis karqachu, hermanos. Chayman Diosqa nina larwayta azufrewan apacherqa. Kikillantataj, hermanos, kaypi Jesucristo discipulosnin watorqanku. Jesustaj paykunaman nerqa, tukuy suyusman kay evangelio chayanan tiyan nispa nerqa. Tukuy suyusman chayanqa kay evangelio, chaypi tukukonqa kay kawsayqa nispa. Niraj chay chayasajtin tukuy kaykunas kanqa nispa. Kayqa jina kanan tiyan nispa nin. Chayrayku kunan ch'isi wawqe masis ñuqa munayman. Wawqe masis salvación hap'itan wakinkuna hermanos Lot hina chay Sodoma Gomorra tiempopi hina sonqonkupi Diospa voluntadninta churananchis tiyan. Dios imata munan? Dios imaraykutaq qowanchis kay oportunidadta kay tiempopi kawsayninchispi? Kawsayninchispi sonqonchispi churaspa Diospa voluntadninman hina kawsakunanchispaq. Pero wakin hermanos salvos kanku kanpis, imaynata paykuna tiyanku? Imatataq sonqonkuman churanku? Munayninkuta, voluntadninkuta. Imaynata hina tiyay munankuri? Ujinata kasan wawqe masis, imaynatachus parlarqay, Noepaj sonqonpi Diospa munaynin churasqaña karqa, kawsaynin ujina karqa waj runasmanqa. Waj runasqa Noé yaykunan, arkaman yaykunankama imaynata tiyaj? Ujiaspa, machaspa, chanta, disfrutaspa, casarakuspa. Chay kawsaypi kasarqanku paykunaqa, chay sonqonpi karqa. Noepaj kawsayninpiri mayqinta astawan allin karqa? Diospaj munaynin sumaq kaq karqa. Pero runas Noeta qhawaspa imata kay opa hina ruwan, imarayku pay hina tiyan, imarayku ma disfrutanchu, imaraykutaq ma ñuqanchis hina pay kawsakunchu nispa nej kanku. Pero Noepaj kawsayninpi sonqonpi Diospaj munaynin churasqa karqa. Mana payqa waj runas hina tiyay aterqañachu. Mana entiendekuy atinchu. Noé qhawaspa runasta kay pachapi entiende aterqachu? Qhawari imayna paykuna hina tiyanku, diluvio chayamunqa, imarayku hina paykuna tiyanku nispa qhawarqa. Noé hinatacha qhawaj. Pero runasri Noeta qhawaspa imaynata ninku? Imata ruwasan pay nispa. Imarayku pay ma llank'anchu? Imaraykuta kay pachaman mana nanchu? Imarayku pay arkata ruwasan nispa. Entiendenkuchu manachu? Iskaynejninmanta ma entiendechu kanku. Chayrayku waskha kutita ñuqanchispis kay iglesiapi ñuqanchischus Diospa sonqonta hap'ispa ruwasun chayqa ñuqanchis predicanchis kay evangeliota. Runas ma entiendey atinkuchu. Entiendesunkichischu manachu qankunata familiaykichispis? Ma entiendenkuchu. Imarayku chay hina paykuna ruwanku nispa retiro nacionalta, seminario bíblico. Imarayku hina ruwanku paykunari nispa, umay nanawan nispa. Imarayku kay hina iglesia tukuy ima ruwanku, imaraykutaq paykuna ma estudiankuchu, imarayku ma llank'ankuchu, imaraykutaq materialninkuta ma rantinkuchu, imarayku pay hina hina ruwanku exageraspa imaynata hina tiyanku nispa. Ma entiende atinkuchu. Chiqapunchari? Mana hayk'aq entiende atinqankuchu Noeqa mana allinchu nispa. Tukuy qolqeta imarayku chaypi gastan chay arcapi, mana parapis kanchu, mayaku kanchu, imapaq arcata ruwanri nispa. Hinatacha qhawanku, qhawaq kanku Noeta. Hina kay chiklaynipi qhelqasqa kasan. Kay tiempopipis kikillantataq hermanos mask'arisunchis. Éxodo 17 qhawarisun. Éxodo 17 8 chiklayninta qhawarisunchis, hermanos. Israelitas Refidimpi kasaqtinku amalecitas lluqsikamurqanku paykunawan maqanakuq. Hinapi Moisesqa Josueman nirqa wakin qharista aqllay chaykunawan rispa amalecitaswan maqanakamuychik. Ñuqataq q'aya hatun urqu puntapi kamusaq. Diospaq quwasqan tuqnu makiypi hap'irisqa nispa. Josueqa amalecitaswan maqanakamurqa Moisespaq nisqanman hina. Chaykama Moiseswan Aaronwan Hurwan ima hatun urqu puntaman wicharirqanku. Moisés makinta pataman uqharisaqtin israelitas atipanayasarqanku. Amalecitastaj tumpata makinta uraykuchaqtintari amalecitasqa israelitasta atipayanasarqanku. Hinata uqharisqanpi Moisespaq makisninqa utiykurqa. Chayta rikuspataq uj rumita churapurqanku chaypi tiyakunanpaq. Aaronwan Hurwantaq sapa uj makinmanta hap'irqanku. Ajinamanta Moisespaq makisninqa uqharisqallapuni karqa inti chinkaykunankama. Entiende atinkichikchu kayta wawqi hermanos? Ujninka uj ayllu manchay kallpayuq ashkha runasniyuq chantapis armasniyuq kanku. Paykunaqa chaypi atipaspa hinaq kanku. Pero chay Israel Amalek guerra kasarqa chaypi tinkurqanku. Moisesri guía hina kasarqa. Maqanakunan pay maqanakunantaqa imata ruwarqa? Moisesta nirqa allin kaqkunata aqllay nispa ri maqanaku nispa. Chanta Moisés imata ruwarqa? Payqa manchachikun ayqe mana hinachu. Payqa urqu puntaman wicharin chaypi imata ruwan? Makinpi tuqnunta hap'ispa Diospaq Dios tuqnukusqanta hap'ispa payqa imata ruwan? Makisninta uqharispa makisnin uqharispa pitaq atipan chay maqanakupi? Israel atipasan. Amalektaq kallpanta chinkachisan wañusanku. Pero kaypi ñawirispa chay guerrata entiende atinkichikchu qankuna wawqi masis? Qankuna enemigo hamusunkichik chayqa maqanakunkichikchu enemigowan? Imaynata maqanakunkichik enemigowan? Nichu kapusunkichis enemigoykichis? Yachayniyuq kayta munankichis. Imaynata ruwankichis qankuna? Astawan kallpakunkichis, astawan hich'ankichis, nichu hina? Enemigo hamuqtin qankunaqa hinatasino maqanakunaykichis tiyan, pero kay guerrapi uhinataq wawqi masis Moisés urqu pataman wicharirqa chanta Israel chaypi kasaqtin Amalek hayk'aqta atipan? Moisespaq makisnin uqharisqa kasaqtin. Moisespa makinpi ima tiyan? Diospaj tojnun. Kaypi hina qillqasqa kashan Bibliapi. Imata Moisespaj makin sayk'un niwanchis kaypi. Tukuy p'unchayninpi makisna uqharisqa kaqtipitaq ma sayk'umanchu? Kaypi niwanchis sayk'usqanta. Sayk'u chay imata kasan? Makisninta apaqaspa. Chayrayku Josueqa mana atipayatinchu Israel chaypi mana allintachu maqanaku. Makinta uqharimunan kanpis, pero makinta uqhariyatinmanchu sayk'usqa kasqanrayku? Chaypi Aarón kasarqa, Uru iskay kasarqanku chaypi. Chaypi khuska wicharispa imata ruwanku? Chukuykuspa Moisespaj makin uraman rumita tawqaykurqanku. Chaypis tukuy p'unchayninpi makinta manaña apaqanchu. Tukuy p'unchaynipitaq atipasan Israel q'ala t'unarqa. Chayrayku hermanos, kawsayninchispipis qhawasun. Kawsayniykichispipis tiyan enemigos. Kanchu manachu? Hamun enemigos. Qankuna imaynata maqanakunkichis? Qankunachu maqanakunkichis? Astawan armasqachu kasankichis? Astawan kallpayuqchu kasankichis? Askha runasniyuqchu kasankichis? Astawanchu habilidadniykichis tiyan? Imaynata maqanakunkichis qankuna enemigosniykichiswan? Kaypi uj hinataq. Moisespa makinmanta kasan kaypi atipanan mana atipanan hermanos. Moisespa makinqa Bibliata ñawirispa chaypi kasan Diospaj tojnun. Diospaj tojnun chaypi kasan chayta uqharispa payqa ñawpajta uqharirin chaypi kashan Diospaj munayninta churayta kawsayninchispi. Ñawpajta kanan tiyan kawsay sonqonchispi kawsayninchispi Diospaj munaynin. Chay sonqowan ujlla ruwakuspa Dios ñuqanchis mana kallpayuq kanchis kanpis, llawchu kanchis kanpis, Israel llaqta hina pisi runa kanpis, José mana chayta sumaq yachanchu, pisi runalla kasqankuta mana armasninkupis kanchu, pero Moisés makin patapi kashan chayqa pitaq chaypi allin atipanqa? Imaynata Israel atipanmari wawqi masis pisi runa kasqankurayku, paykuna nichu atiynin tiyan? Pero Moisespa makin patapi kashan chayqa Israel atipanqa. Chanta t'unanqa Amalekkunata enemigosninta. Pero mayqinta kasan llaki Moisespa makin sayk'un. Chayqa punchari wawqi masis. Chayrayku hermanos iglesianchispipis Dios qowanchis Diospaj munayninta, Diospaj siervon chayta hap'in Diospaj munayninta. Chay Diospaj siervon Diospaj munayninta churaspa avanzan ñawpaqman thaskin. Chayrayku Dios atipachiwasunchis mana hayk'aq ñuqanchis imatapis perdesunchu. Kay iglesianchis ukhupipis qhawanchis Diospaj siervon Diospaj siervonta Diospaj munayninta hap'ispa hinata avanzan tiyan chayqa Dios yanapawasunchu manachu? Yanapawasun. Pastor uqsuparta yanapan. Payqa Diospaj siervon kay siglopi payta churan hermanos. Chayrayku pastor kawsayninpi churaspa Diospaj munayninta uj kuti iskay kuti ima llakipis hatun huch'uy llaki hatun llaki chamun pero Diospaj siervon chaypi kashan chay sonqonpi chaypi Diospaj munaynin kaqtin hinata ñawpaqman thaskirispa purispa Dios qon payman tukuymata atipachin. Ni uj kutillatapis payqa fracasanchu kunankama chayqa punchari wawqi masis. Iglesianchispipis kikillantaq wawqi masis siervonniqta qowanchis Diospaj munayninta. Diospaj siervon chay sonqota hap'ispa ñuqanchis khuska paywan kanchis. Kaypi Moisespis sayk'ullantaq chayqapunichari. Payqa tukuy p'unchaynintin makin patapi kaqtin imaynatama pay sayk'unmanchu? Kaypi Aarón Ureswan khuska iskayninku paykuna makisninta hap'ispa Diospaj munayninta patapi uqharispa tukuy p'unchayninpi makin maypi kanqa? Tukuy p'unchayninpi maypi kashan? Tukuy p'unchayninpi patapi kasan. Hermanospis kikillantataq iglesiapi khuska uj sonqollawan Diospaj munayninta hap'ispa kunan ch'isi San Mateo librota ñawirinchis 24-pi. Kay tukuy suyusman chayanan tiyanin. Kay evangelio tukuy suyusman chayanakama niraj kay kawsay tukuynin chayamunqachu. Hermanos, Diospaj munaynin kasan kay evangeliota kay evangelio kasan Diospaj sonqonpi kashan kay evangelio. Pitaq apasan kay evangeliota? Pi apaykachasan? Pichus Diospaj munaynin sonqonpi tiyan chay kay evangeliota apan. Kay evangeliowan ñuqanchis purinchis, avanzanchis. Dios bendeciwasunchis. Mana hayk'aq fracasasunchu kaypi. Amén, wawqi masis. Mana hayk'aq fracasanqachu. Imaynapis kachun ñuqanchis frágiles, ashkhas, pisis. Pero Moisespaj makin patapi kanqa chayqa Israel atipanqa. Mana fracasanqachu. Chayqapunichari Bibliapi ñawirispa Israel imaynata ruwarqa Amalekwan? Payqa t'unarqa q'alata, tukuy Amalekkunata t'unarqa. Chayqapunichari imaynamanta pay hina ruway atarqa? Moisespaj makin patapi uqharisqa kasarqa, hermanos. Imaniyta munan? Chayqa Diospa munayninta hap'iy kawsayninchispi. Mana ñuqanchismantachu kasan imapis. Ñuqanchispi Diospa munaynin yaykun chayqa hap'ispa chayta Diospa sonqowan ujlla ruwakuspa kay runaqa kay runapi Dios llank'anqa. Kay tiempopi qallariyninpi parlanchis wakichispa kay retiro nacionalta, retiro nacionalpi ñawpaqta hermanos kallpachakunqanku chay reuniones nejta, comunión nejta waqmasiswan uyarispa kay Diospaj palabranta chanta mosoj runasta chayamunqanku paykunapis uyarispa salvacionta hap'inqanku. Imaraykutaq paykunata Dios mana yanapanmanchu? Chayta qhawakunchu situaciones, necesidades, ñuqanchispis khuska kay Diospaj munayninta hap'ispa Diospaj sonqowan ujlla ruwakuspa hinata ñuqpaqman thaskirispa Diosqa quwasunchis yanapayninta. Kaykama kunan ch'isi compartinchis. Ñawpaqta orasaq wawqi masis. Chanta anunciosta willasqaykichis. Chanta iskaymanta iskay oraspa tukusunchis kunan ch'isi. Ñawpaqta orasaq wawqi masis. Tata Dios, kunan ch'isi uyarispa imaynatachus Jesuspaj discipulosnin waturqanku, paykuna manchachikurqanku, llakikusarqanku. Imaynataq kanqa Jesucristo imaynatachus parlan kay kawsay tukukuyninta Jesustaq paykunaman kutichirqa. Chayqa kanan tiyan guerrasraq ñawpaqta kanan tiyan maqanakus, hik'aykunas, nanaykunas. Pero niraq chay tiempo chayamusanchu, niraq kay kawsay tukukuyninchu kasan. Tukuy kaykuna kanan tiyan, pero hinapis niraq chay kawsay tukukuynin chayamushanchu. Hayk'aqtaq kay kawsay tukukunqa? Kay evangelio tukuy suyusman, tukuy k'uchusman, tukuy runasman chayanan tiyan. Tata Dios, Diospaj sonqowan, Diospaj siervon tiyan. Pay kuraqña kanpis, pero payqa mana samaspa tukuy suyuspi kay evangeliota apaspa willamusan. Pipis kachun piwanpis tinkuspa payqa predicasan kay evangeliota. Tata Dios, qhawayku chiqatapuni tukuy ima kan kawsayniykupi. Hinapis ñuqaykuqa kay Diospaj sonqonta hap'ispa, Diospaj munayninta churaspa kawsayniykupi, chantapis Diospaj siervon khuska purispa, kay evangeliota tukuynaqman apaspa, chaypi rikhurin llakikunas, enemigos hatarin, necesidades kan, pero yachayku Dios quwasaqku atipayta kunan ch'isi imantachus Israel sayarirqa, t'unarqa Amalekkunata. Mana Israelmantachu kashan kay kallpaqa, mana chayqa Moisespaj makinmanta kasan. Pay makin uqharisqa pataman kasarqa, chaypi Diospaj munaynin kasan. Chayta churaspa sonqonchisman ñawpaqta pataman churaspa Diospaj munayninta, kay evangelionejta, kay Retiro Nacional Cochabamba llaqtapi, Dios phisqa watata mana retirota karqachu, pero kunan kuti Dios apaykachasawayku, yanapasawayku, tukuy hermanos chayman rispa, tukuy hermanos patatia llakikunasnin, phutiykunasnin chantapis tiyan runas niraj kay evangeliota riqsinkuchu, paykunata invitasayku, Dios kicharenqa, Dios qonqa tukuy imata kawsayniykupi. Tata Dios, kunan ch'isi, wawqi masi ukhupi orasaqku, mañasaqku, Tata Dios kayta uyarispa quwasaqku, kunanpis kay La Paz llaqtapi orasayku, uj hallp'ata rinaykupaq, ñuqayku necesitayku kay tiempopi Tata Dios, Dios quwasaqku munaynikiman hina. Pachaquyku Dios, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.